Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik datang di channel ko, channel Rahmat Fauzi Official 02. Di video kali ko, awak bacarito tentang pasar. Sabagian kawan-kawan pasti manyukoi pasa, dan sabagian ado yang ndak suko dengan pasa. Awak sandiri ndak suko jo pasa. Baa kok tu yo? Yo, mambosankan kalau di pasa tu. Bapo kok itu yo? Kadang-kadang kan, kalau manunggu induak-induak balanjo tu, weh, lamo. Lai sabananyo lai kawa bali ko kan. Ko lai kawa bali, misalnyo kawa bali sepatu, bali kantang, bali sabagai macam kan. Sabananyo lai itu juo kawa bali, tapi ago inyak, ago iko, ago iko. Tu lamo jadi eh. Menunggu tu membosankan. Antah. Upaya, itu wan ndak perlu suko di pasa kan. Lai ka pasa jo. Misalnyo hari apo kah? Hari ka mandakek hari rayo, ka mandakek hari rayo. Tu lah niniang ka pai pasa mah, pai pasa. Ka bali tarompang, bali baju, bali sarawa. Iyo payah. Maago-ago nu tu banyak. Kadang kalau, kadang iyo lamo jo induak-induak pai pasa mungkin, ko dak cocok dek anak, ko dak cocok dek apak, ko dak cocok. Itu gara-gara itu mah. Dek manenggang gara-gara itu, tu lamo apo kan. Tok nak manunggu ko, pasti duduak-duduak se mananti kan. Kok lai bajalan kan, bajalan dulu, lah paniang bajalan di pasa tu. Bulak-bulak pasia ado agak 100 kali lah bulak-baliak pasa tu. Indak jo dah, indak jo dah. Yo payah tu. Ado jo nan suko pai pasa kan, nah. Oh, yo, mambali, misalnyo mambali apo, mambali sepatu, bali baju. Bali awak se pasa kan. Oh, itu kancang lah pasa tu. Tapi kok ndak, kok yo mambali-bali bahan apo, yo payah pasa. Mananti ko, kan yo kan lah banyak tu lah mangecek. Kalau mananti tu mah, ayolah payah. Sungguh membosankan. Nan kaduo, dalam manegosiasi. Pasti kawan-kawan pernah manegosiasi di pasa tampek urang manggaleh kan. Dalam manegosiasi ko, awak basobok duo tipe urang manggaleh. Nan partamo ko, tipe urang manggaleh ramah. Nan kaduo, tipenyo bagak, pilik. Nah, ndak namuah kurang. Kok lai sobok awak jo nan ramah ko. Misalnyo, misal kan, awak mambali sapatu. "Ni, barapo sapatu ko, Ni?" "100, Diak." "Arago aslinyo barapo, Ni?" "Oh, 90 lah." "Ambiak, Diak, 90 lah, pacah talua." Yo kan, kecek urang nan ramah. Tok maago kan. "70 lah, Ni." "Eh, 70 ndak dapek dek Uni doh. Tu lah modal Uni nah. 75 lah, Ni." "75, tambah 5.000 lah, Diak," katonyo. "Yolah, Ni, awak tambah 5.000 jadi 80 lah." "Yolah, Ni. Makasih, Ni." Tu tibo urang manggalehnyo ramah. Nan kaduo ko bagak. Misalnyo awak bali sapatu kan. "Ni, bara sapatu ko, Ni?" "100, Diak." "Bisa kurang ndak, Ni?" "Oh, dak ado kurangnyo, ko arago mati, Ni." Ya, oi, alah. Tu yo lah patah salero deh. Lah baliak lai. Nah, itu nan dalam manegosiasi tu. Yo payah kalau di pasa ko, tibo lamaknyo lamak. Tibo susahnyo susah. Susah, sungguh susah. Awak pernah bapangalaman di pasa tu, sakali iko yo lelucon. Lelucon yo mamalukan jo sabananyo tu. Ko asli ko mah. Pernah awak pasa tu, sasek awak pai pasa, basuruah pai pasa kan. Apo, urang gek damam, adiak dak rumah kan. Tu awak suruah pai pasa. Weh, pai bali-bali cangkuak pasa tu ah. Tu awak yo pai ya. Dulu ko baru-baru candu-candu ba-Honda kan. Pai pasa jo Honda. Tu suruah bali cangkuak. Pas lo awak masuak pasa tu kan, lah keliang-keliang pasa lah, cubo-cubo lah ka Talok mambali cangkuak, wah, apo raso mambali cangkuak, wah, nak bujang. Kok awak tu lai biaso se nak bujang manjadi jangkuik, kan. Tu pikiran awak kan. Tibo di pasa tu awak dak tantu, oh, jangkuik ko saliter dijua atau sasukek atau sapiriang, tu lah dak tantu tu awak dah. Partamo tu kan, lai awak lah tibo awak tampek urang jua jangkuik kan. Dah, bali jangkuik saliter je. Urang nyo be galak-galak tu urang apo ko, urang jua jangkuik ko kan. "Oi, barapo anak ang iduik ko? Saliter bali jangkuik." "Tu barapo dah?" "Bali jangkuik ko sapiriang, per piriang diak," ceknyo kan. Tu awak tersungkur malu yo kan. Sudah awak ambiak jangkuik tu kan. Ah, lah pai awak ka parkir lah yo. Tu nak mano sih. Yo malu sakali tadi. Ko carito asli ko mah. Iyo, yo payah sabananyo. Itu dek baru-baru ka pasa dulu kan, dek ketek-ketek kan, ketek-ketek pai pasa. Baru cucian Honda kan. Nah, tu basuruah urang gek pai pasa bali jangkuik. Ah, itu iyo bacubo yo kan. Kironyo yo tersungkur malu deh. Tu pangalaman kalau di pasa ko ah. Sudah tu kalau dulu tu pai pasa kan, pai pasa tu pai makan sate tu. Kalau dulu, misalnyo pai mantan urang gaek pai pasa kan. Mantan pai pasa tu, tibo di pasa tu langsuang sajo babasuah sate. "Nak bali sate ang dak? Bali sate lo dak?" Tak parik. Oh, kan baru tibo tu, baru tibo lah. Ah, tu babasuah sajo sate. Kalau dulu kan ketek-ketek, yo, tu langsuang sajo ambiak sate. Tapi kini dak amuah lai. Pai pasa, tiok pasa tu pai pas bali sate. Tiok pasa pai bali sate. Nah, tu lah. Pas sajo di sate tu kalau dulu. Lamak, sero. Kalau nan sero tu ado sero, tapi ado juo nan indak. Tu payahnyo. Oh iyolah. Iko bicaro tentang pasar. Tolong dikomen lah dek kawan-kawan lah di bawah yo. Dikomen, entah buek bajawek, bia awak jawek. Nah, lah. Kawan-kawan tanyo ta, dia awak baleh jo masalah-masalah yang terbaru. Oke ya. Mantap sekali. Terima kasih untuk kawan-kawan yang telah menonton video ko. Video ko hanyo hiburan, tapi jangan lupo like dan subscribe-nyo yo. Cubo komen dek kawan-kawan. Tanyolah dia awak buek untuk masalah barunyo kan. Mantap. Mantap, jangan lupo saksikan terus di channel Rahmat Fauzi Official 02. Ada, kosek, lupo. Official 02. Oke. Mantap. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.